Hello guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome. Ito po ang NS Reaction. And for today, it is now the third episode. Dito na nga ho ang pagpapatuloy ng ating pagre-react. Dito lang yan sa A Chance to Love, the LBC Season 2. Kung maalala natin, nakilala na natin dito si Ong Fang. Nakilala na natin dito si Ong Fang na parang medyo desperada, no? Nakilala ko siya bilang isang desperada. Plus, alam niyo yun guys, nakilala din natin dito yung yung parang hindi pala nakilala. Anong tawag doon? Yung parang natuklasan natin at nalaman din pala natin na si Pete pala ay nag-move. 'Di ba? Nag-move pala si Pete sa abroad. So, yun yung naging isang rason din talaga kung bakit nga ba ganun na lamang yung naging kwento nilang dalawa 'di ba? Kasi alam niyo yun guys, walang tutumbas sa sakit talaga yung mga nararamdaman natin dito. Kung alam mo yun, kung hindi dahil din sa nangyari, 'di ba? And technically ito mga nangyaring ito mas makikita pa natin sa mga sinasabi ng NS team sa akin na flashback. So by the way, highway, simulan na natin ang ating kwento. Ito na nga ho ang pagpapatuloy ng ACTL or A Chance to Love. Masasaksihan nyo po ng dire-diretso ang pagre-react ko po. In 3, 2, and 1, let's play.ทำไมวันนี้แกไม่ไปงานเลี้ยงกับคุณแม่เดี๋ยวนี้ถึงขั้นต้องโทรฟ้องลูกชายสุดที่รักเลยเหรอแกนั่นแหละลูกรักของคุณแม่เดี๋ยวทำให้ขำดีกว่าเพราะคุณไม่ว่างต่างหากผมเลยถูกเรียกไปแทนแกคิดมากไปแล้วคุณแม่จะมารักลูกเลี้ยงอย่างฉันเท่ากับลูกในไส้อย่างแกได้ไงSumbatan mode on na naman ito. เล่นที่อื่นฟังแล้วจะอ้วกแกก็เป็นซะแบบเนี้ยให้ความสำคัญกับครอบครัวบ้างกูทำอะไรก็เชิญสักวันกูจะกระชากหน้ากากคุณให้ได้งั้นคงไม่มีวันนั้นหรอกคงไม่มีวันนั้น Anong binabalak mo? Anong binabalak niya? Mukhang may kutob akong masama ha? Towards kay Tul. ก็กี่เพื่อนกูก็บอกไงว่ามึงอ่ะก็แค่เด็กขายความอบอุ่น Ay, nag-kiss na. Ay, hindi. By the way, flashback naman ito eh. Oo. ก็ไม่น่ารังเกียจแต่เด็กขาดความอบอุ่นเลยเหรอTulala na naman siya. Ay, good morning. Mama, may dito! Hala!
ไม่ได้เป็นไรเลย จ้า กินข้าวไง ชัวร์นะ ชัวร์กินข้าวอยู่ไง ชัวร์นะ ว่า อือหือ อือหือเฮ้ยนako เอาละค่ะนักเรียนวันนี้ก็พอเข้าใจกันบ้างแล้วเนาะวันนี้เราก็ ที่ครูเขียนไว้บนกระดาน Nananaginip siyang nahalikan siya. Parang tanga si Tan. Parang ช่วย tanga สะกิ si ดเพื่อน Tan. ด้วย ถ้าจะหลับอย่ารบกวนการสอน ไอ้แขนผมมาจุกเต้า Ang ingay mo eh. แฟนคุณมากเลยนะดรอปเรียนแล้วไปอยู่กับแฟนเลยไหม ผมไม่มีแฟนครับอาจารย์เราก็ไม่ไปดรอปเรียนด้วยครับ Ay, di ba ka matulog? Raulo kang bata ka? เอาละค่ะมาเรียนกันต่อนะ Pakituloy na po, ma'am. So naman nananaginip na nangahalik. Di ba? Hoy, kung ikay tutulog lang sa klase at mananaginip na ikay nangahalik, abay, teka lang. Baka talagang tamang i-drop mo na lang yan. Oo, di ba? Tamang, drop na. Baby drop na. Oo. Baka tamang i-drop mo na yan. Kasi nasosobrahan ka ni. Drop na. Tuloy tayo. Oo, tuloy. แค่ได้ไหมแหกปากว่าไม่ไหวกันห้องโอ้มึงแน่ไม่ไหวแคนจริงพี่วันนี้ทั้งวันนะอยู่ดีมันก็แหกปากวายขึ้นมา ถึงทุกวันมันจะขี้วายแล้วก็น่ารำคาญอย่างเงี้ยเหอะวันนี้แม่งอาการหนักกว่าปกติว่ะพี่ ผมว่าแม่งเป็นบ้าไม่ได้บ้านะเว้ยคือกูแค่ไม่ค่อยได้นอนอ่ะ Sure ka. ไม่ได้นอน Tuto, sure ka. มันต้องมีเรื่องที่คิดบ้างอยู่วะอย่างมึงนะไอ้แคนนอกจากจะแดกแบบหาลงกับพูดน้ำไหลไฟดับเนี่ยกูว่าสมองมึงไม่ค่อยได้ทำงานหรอก Oo nga, kakaisip yan. Di ba yun yung nasa kanta? Di makatulog sa gabi sa kaiisip sa tuwing ikaw nalimutan ko yung lyrics, tuloy na nga tayo. บอกกูมาเดี๋ยวกูช่วยคิดมีอะไรบอกพี่มาดิวะพี่จะช่วยได้เรื่องอะไรผมจะบอกพี่แหละไม่บอกหรอกไปแล้วแคน Yan ka na naman. โอ้โห Takbo. เรื่องเลยว่ามันอ่ะเสือกไปจูบกับใครมาจนละเมอเป็นเรื่องเป็นราวนั่นดิพี่ ใครเขาจะไปเอาคนใหญ่แคนวะโหขนาดหน้าอย่างไอโนอ่ะยังโดนจ้องจะสอยตูดเลยแล้วภาษาอะไรไก่แคนถึงมันจะพูดมากอ่ะแต่แม่งก็ขนาดพี่แชมป์ยังคิดข้อดีข้ออื่นของไอ้แคนไม่ได้เลยพี่แล้วอะไรนะใครนะที่จ้องจะสอยตูดพี่โนอ่ะเรื่องอะไรกูจะบอกมึงอ่ะ Tumakbo ka rin, hayop ka. Kaloka. Punta tayo kay Kan. มึงอีกแล้วเหรอ Bawal. ข้าวกล่องทำเรื่องเหี้ยกูไว้กูยังไม่เคลียร์เลยนะเว้ยมึงว่าชีวิตกูซวยแค่ไหน น้องด่า อาจารย์ไล่ไปดรอปเพื่อนหัวเราะเยาะอีก แล้วไหนมึงจะมาจูบกูอีกคนชื่อเออยู่ไหนมึงไม่ได้เอเหรอเปล่าอ้าวฉันไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนกับพวกภาคไทยพันนั้นเฮ้ยนี่มึงจะมาหาเรื่องไอ้เอเหรอถ้ามึงจะมาหาเรื่องไอ้เอกูได้ชิงต่อยปากมึงก่อนไงช่างไม่ได้
าจะน่าสมเพชเหมือนกัน กูไม่ชอบให้ใครมาด่าเพื่อนกู มึงจะด่ากูโง่งี่เง่าสกปรกมึงจะด่าไปดิ แต่มึงไม่มีสิทธิ์มาด่าเพื่อนกู แล้วมึงอะเป็นอะไร ชอบทำตัวขวางโลก ใครไปทำอะไรมึงเหรอ หรือเมื่อก่อนโลกเคยถามมึงเหรอเดี๋ยวมึงตัวแบบเนี้ย At saka ano bang problema mo sa mga nasa sa'yo program against your program? Oh, aside from being dirty na naman. กูพูดไปตั้งหลายอย่าง จะเป็นแบบไหนอะ เด็กขาดความอบอุ่นไง Mm.เป็นบ้าอะไร อยากตายเหรอ หรือว่าโง่จะไม่รู้ว่าไม่ควรมาตัดหน้ารถคนอื่นเลยกูขอโทษพูดเลยนะกูขอโทษนะ กูรู้ว่ากูไม่รู้จักมึงอ่ะ กูไม่ควรว่าวันเด็กขาดความอบอุ่นกูขอโทษนะนะเดี๋ยวให้กูเหอะแต่มึงเองดีกว่าที่ปากเสีย ปากหมาอะแต่กูไม่ได้ว่ามึงผิดนะ Mm-hmm. กูผิดเองอ่ะ หายก่อนกูเถอะนะไม่งั้นคืนนี้กูนอนไม่หลับแน่เลยอ่ะ ต้องฝันร้ายแน่ๆเลย ผมไม่อยากทำให้ใครเสียความรู้สึกอ่ะ นะ Pero teka lang, I'm just wondering on one point. Bakit niya hinahanap nga si A? Isn't it because of the letter from Pete na kailangan tutukan niya ng husto itong taong to? 'Di ba? O, tuloy tayo sa kwento. ทำอะไรของมึงอ่ะ หายโกรธกูแล้วใช่ปะ โกรธนายไปก็เสียเวลา ไปก่อนนะแคท จำชื่อกูได้ด้วยแฮะโอ้ยเด็กตัวผมแม่มึง โอ้ย Nagulat din ako. ตาย Hayop เลย ka! บ้า O, di ba kinikilig ka na naman? Birang to. Tuloy-tuloy na tayo sa second part. Let's go. อาตินทำไมอาตินเพิ่งมา น้องภูรออาตินตั้งนาน น้องภูคิดถึง ก็คิดถึงเหมือนกัน อยู่คนเดียวเหรอครับ พ่อไม่อยู่ พ่อทำงาน แม่ไปหาคุณยาย น้องภูเหงา น้องภูอยู่คนเดียว คุณภูผาอยู่นี่เอง วันหลังอย่าวิ่งพรวดพลาดมาสิคะ ป้าแก่แล้วนะคะ รู้ไหม วิ่งตามคุณภูผาไม่ทันแล้ว ก็อย่าตามมาสิ ไม่ได้บอกให้ตามสักคำพูดพลาดคืออะไรอะอาติน พูดพลาดก็คือสิ่งที่น้องภูผาทำอยู่นี่ไงครับ ไม่มีใครอยู่เลยเหรอ อ๋อ ยังไม่มีใครกลับเลยค่ะ เห็นคุณวดีว่าจะไปบ้านนู้นก่อนค่ะ ก็เลยฝากน้องภูผาไว้กับน้าค่ะ น้องภูโดนทิ้งอีกแล้ว อย่าพูดอย่างนั้นสิคะ คุณภูผา มาค่ะ ไปกับป้าดีกว่านะคะ ไม่เอา น้องภูอยากอยู่กับอาติน โอเคงั้นเดี๋ยวผมดูแลภูผาเองนะครับ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ไป นั่งเล่นกัน Pero in fairness, no? อาตินรู้ไหม ไปเที่ยว
กับแม่ไม่สนุกเลย น้องภูอยาก อือ ก ฮึ ลับบ้าน น้องภูคิดถึงพ่อ คิดถึงอาตินด้วย แล้วก็หนาว ทำไมอ่ะ ไม่มีเพื่อนสักคนเลยเหรอ น้องภูไม่อยากได้เพื่อน อื สัก ม หน่อย น้องภูแค่อยากให้พ่อมาเที่ยวด้ว อื ย ม น้องภูเหงาไหม และอาตินเหงาไหมอ่ะ Back to you. แล้ว Na อาก็ back เหงา to ไหม you ka, brad, ah. ต้องเหงาดิ น้องภูไม่อยู่นะ อาตินต้องคิดถึงน้องภูนะไอ้ยน้องภูผมยุ่งแล้ว หรอ เมื่อไหร่พ่อจะกลับอ่ะ ทำไม เพราะว่าน้องภูคิดถึงพ่อ น้องภูรักพ่อมากเลยเหรอ น้องภูรักพ่อมาก รักเท่านี้เลย น้องภูรักพ่อมาก แถมยังชอบชื่อน้องภูด้วย เพราะว่าภูผาคือ ความรักของพ่อที่มอบให้กับใครคนหนึ่ง มั่นคงและหนักแน่นเหมือนกับภูผา พ่อ Mm. คิดถึงพ่อจังเลย Si Tuli. ขอบใจนะติม เรื่องอะไร ที่ดูแลความรักของพี่ไง กินข้าวหรือยังครับ อยู่แล้วครับ Talaga nagre-reflect sa kanya yung sinasabing unloved child talaga, no? Dun siya nagre-reflect dun sa mga sinabi talaga ni Kan, 'di ba? Kaya alam mo yun, hindi mo rin talaga hindi, pero ito totoo to ha, hindi mo rin naman talaga masisisi si Kan na nasabi niya talaga yun eh. Kasi baka yun yung napansin niya talaga, or baka naman alam mo yun, baka naman meron talagang yung tinatawag na random thought out of alam mo yun, yung parang out of Kan's mind, 'di ba? Kaya niya nabanggit yung kay Tin, 'di ba? Yung parang hindi ka mahal ng mama mo o parang gano'n, 'di ba? Pero sa totoo lang masakit pa rin talaga yun, yung parang hindi ka minamahal na anak, o parang alam mo yun, yung parang masyado kang spoiled brat. Alam niyo minsan masakit din yun, 'di ba? And I experienced that yung masabihan ako ng spoiled brat even before, 'di ba? Kasi that time parang ano kami nun eh, parang parang progressive kami nun sa life nung kailan ba? Well, until now naman progressive kami. Pero nung 2010, dun ako 2009 or 2010, grade 4 ako nun. Nasabihan ako ng teacher, "Parang kang spoiled brat." Pero sa akin, I didn't take it as an offensive. Pero nung mga kaklase ko na yun nanloloko sa'kin, "Uy, may spoiled brat tayong palang ano, may spoiled brat pala tayong kaklase." Dun na ako na-offend, 'di ba? Nung parang dun din ako excuse me, dun din lumabas na na-offend din talaga ako sa teacher ko nun. Oo, kaya ayun. May memory pa rin ako na hanggang ngayon dala-dala ko yun eh, kaya imposibleng makalimutan yun, 'di ba, Your Honor? Tuloy tayo. So ang inaalala niya si Kan. Pero alalahanin lang niya na kaya hindi sila nagkatuluyan, ang may kasalanan si Kan. 'Di ba dun sa sa LBC 2, sa LBC 1, 'di ba? ว่าเราเหมือนใคร มันเด็ก5 ขวบนี่เอง Hmm.
ฮัลโหลมีเรื่องให้ตามสืบหน่อย Ipapahanap si Cantaloupe. Bakit? Bakit? Bakit niyo pinapahanap? O, ito ulit tayo. พอแล้วมึงจะแดกเหล้าให้ตายไปเลยไงวะแดกให้ตายห่าไปเลยกูดีวะถึงมึงทำเงี้ยไอพีมันก็ไม่ดีใจหรอกนะเว้ยแม่งไม่อยู่กูแล้วเว้ยแม่งไม่อยู่กูไม่ได้ยินบอกว่าแม่งไม่อยู่กูแล้วกูบอกให้มึงพอไงไม่ยุ่งกูเชี่ยเอาไงดีวะเนี่ยเฮ้ยไม้ตรงนี้ไงมึงมาช่วยกูห้ามมันหน่อยดิกูห้ามแม่งไม่ไหวเลยเนี่ยเฮ้ยแล้วเยี่ยเตี้ยเป็นอะไรกะเฮ้ยแม่งแดกเหล้าแทนข้าวแทนน้ำมากี่วันแล้วก็ไม่รู้เนี่ยปกติมันแดกเหล้าที่ไหนรักสุขภาพจะตายแล้วนี่มึงดูสภาพมึงดิก็มึงเอาแต่พูดมันจะฟังมั้ยล่ะเมาขนาดเนี้ยมึงจะให้กูทำไงวะWag ganun. Wag ganun. Hinatak niya talaga. Hindi ako ball Pon. Nako. Ano gagawin ni Mai? อย่าไปท้าต่อยกับมันนะมันไม่มีสติแล้วเพื่อนกูสภาพไม่ต่างจากหมาเลยว่ะอย่ามายุ่งกับกูสัสกูไม่อยากจะยุ่งหรอกเว้ยถ้ามึงไม่ใช่เพื่อนกูอะเอามึงจะทำอะไรวะดูเฮ้ยไอ้ไม้ยาไม้ออกOh ไม่ใช่ shoot. เล่นบอลน่ะลุกขึ้นมาดิเล่นบอลที่มึงรักหนาดิวะ Awakening, parang ganon. Parang ginigising siya sa reality. มึงไม่ใช่คนยอมแพ้แบบนี้นะเว้ย Shit, มึง nasakit ทำตัวน่าสมเพชแบบเนี้ยมึงคิดว่าแฟนมึงจะชอบเหรอฮะมึงตอบกูดิเฮียมึงจะทำตัวแอบแบบนี้ไม่ถึงไหนฮะเพื่อนกูที่ชื่อว่าเอ๊ะไม่ทำตัวแอบแบบนี้หรอกนะเว้ยลุกขึ้นมาแฟนมึงไปอ่ะเพราะเขาช่วยมึงนะเว้ยมึงจะทำลายชีวิตตัวเองอย่างนี้ไม่ได้มึงคิดว่ามันจะชอบเหรอฮะที่ได้เจอกับเธอกูไม่รู้เหี้ยอะไรเลยเว้ยกูไม่รู้ว่ากูทำไงไม่รู้เหี้ยเลยเพื่อนเวรถ้ามึงหายเมาเมื่อไหร่อ่ะมึงตายแน่แสนนานของค่ำคืนพ้นผ่านแม้ทรมานมึงเลิกทำแบบนี้ทีเถอะกูตัวเนี่ยมึงเป็นแบบนี้ไม่ได้นะเว้ยลบเลือนหายไปก็ยังจะหวังทั้งที่รู้ว่าต้องผิดหวังก็ยังจะหวังในการรอคอยที่เลื่อนลอยขอเพียงแค่หนึ่งครั้งแค่ครั้งเดียวAyun. เกิดขึ้นมาเนี่ยเตี้ยมึงกล้าถีบกูตกเตียงเหรอวะ
ทำไมกูจะไม่กล้า แล้วมึงมานอนเตียงกูได้ไงกูเมื่อคืนพวกมึง2 ตัวก่อนแล้วก็เปลี่ยนกันไม่เลิกกันดิเมื่อคืนมึงทั้งกอดกู ว้าว ทั้งฟันกูไอ้เหี้ยฟ้าผ่าแล้วมั้ง แล้วมึงมาได้ไงนู่นไงก็เมียมึงโทรตามกูมาแม่งไม่ใช่เมียกูแล้วเมียมึงอยู่ไหนไอ้ไม้กูตามมึงให้มาช่วยมันไม่ได้ให้มาซ้ำเติมมันนะเว้ยนี่ถ้าไอ้ปอนไม่ขู่ว่าถ้ากูไม่มาจะเรียกไอเดียมาแทนอ่ะกูไม่มาหรอกนะกูไม่ได้ขอให้พวกมึงมาช่วยไอ้เตี้ยมึงพูดดีๆนะเว้ยกูบอกไงกูไม่ได้ขอให้พวกมึงมาช่วยเอ้ยพวกมึงใจเย็นๆเพื่อนกันมึงเคยบอกว่าเพื่อนมิวทำไมฮะAt saka alam mo yun, hindi, ito, personal reflection lang, no? Alam nating masama kasi yung ginawa ni Mai na bato-batuhin ng bola, 'di ba? Para lang mapa-realize saan nga ba talaga siya nagsimula, 'di ba? Kasi yung kwento dito ang lungkot kasi. Ewan ko ba? Yung kwento kasi ni Pete at saka ni A, 'di ba, parang yun yung naging rason bakit siya nagkagano'n, eh, 'di ba? Hindi lang sa parang, yun talaga yung naging rason. 'Di ba na nagkahiwalay dahil lang sa kailangan lang talagang tulungan. Plus alam mo yun yung parang, dumagdag pa kasi 'to, nakakainis, eh. Ano ba? Nakakainis, tuloy tayo sa kwento. มึงชอบช่วยคนอื่นนักใช่ไหมแต่มึงช่วยหันมาสนใจพวกกูบ้างดิวะว่าพวกกูเป็นห่วงมึงขนาดไหนอะมึงดูใหญ่ปอนดิเป็นห่วงมึงชิบหายแล้วถ้าเพื่อนกลุ่มเราอะรู้ว่ามึงจะเป็นจะตายหายแล้วอะแล้วยังไม่นึกถึงพวกแม่งอีกอะพวกแม่งจะรู้สึกไงวะฮะพวกกูเป็นห่วงมึงมากนะเว้ยไอ้เตี้ยกูอะไม่ได้บอกให้มึงเลิกเสียใจนะเว้ยแต่ช่วยหันมาพึ่งพวกกูบ้างเข้าใจปะแล้วที่กูเคืองสุดเลยอะคือมึงไม่ชวนกูไปแดกเหล้าโอ้โหพลาดมาก Yun pala. พลาดมาก Inom na inom ka rin palang hayop ka. ทำได้ยังไงเดี๋ยวไม่ผิดจะยอมใจทั้งที ไม่มีกูอยู่โอ้โหฟ้าผ่า At saka magkakaibigan kayo, 'di ba? Yung sinasabi nga, that's what friends are for, eh. You need to, alam mo, you need to state your sentiments din naman, 'di ba? Excuse me, kailangan ko dumighay. Kailangan mo rin talaga sabihin yung sarili mong sentimento over what happened to you, eh. 'Di ba? Hindi yung kikimkimin mo sa sarili mo na wala na kami tapos maglalasing ka pa. Tapos alam mo yun yung basta maraming mangyayari pa talaga na tsako'y kakainit talaga ng ulo ng iba, 'di ba, na ito lasing lang ako gusto ko lang magpakalasing hanggang sa mamatay ako, yung parang mga ganyang bagay. Alam niyo kasi 'di ba sinasabi nga, pag-ibig lang yun, eh. Kaya lang kasi ito hindi, eh. Pag-ibig ito, hindi yung walang salitang lang. 'Di ba? Ito yung pag-ibig ito yung literal na pag-ibig na hindi mo technically magugustuhan in the first place. 'Di ba na sa tinagal-tagal ninyo, napakalambing niyo na sa isa't isa,
humantong pa sa pinakamalungkot na bahagi, yung hiwalayan. And then yun nga, yung sinabi ko nga kanina sa recap nga natin kanina, nasa abroad na, doon nag-aaral. Yun nga, nag-email din for the very last time stating na please take care of A for me. 'Di ba? Yun yung sinasabi nga. Pero, alam niyo yun, itong ginawa ni Mai, ito before we continue the last 9 minutes of the story, kasi mahaba pa yung oras natin dito sa ating, sa aking, mahaba pa daw dito yung oras ko, supposed to be dapat pang 1 hour tayo. Pero yun nga, no, kasi, ano bang laban mo sa panahon? 'Di ba? Yun yung tanong ko sa inyo. Ano ba yung laban nyo sa panahon? Ano ba yung pinakalaban nyo dito? Kalaban nyo ba ang panahon o yung oras? Kasi hindi nyo nagawang itama yung mga pagkakamali noon? Or alam mo yun, o dapat ba nagawa nyo na ng tama para nagkakaayos pa rin kayo hanggang ngayon? Kasi alam niyo yung iba nagkaroon ng high hopes for season 2 na parang ito yung continuation ng kanilang love story. Pero hindi pero hindi umabot sa ganito na bibigyan tayo ng kalungkutan or bibigyan tayo ng sakit ng ulo ni A, 'di ba? Dahil lang sa kanyang paulit-ulit na lamang niyang pag-inom. 'Di ba? O tuloy tayo sa kwento. Ito na. กูยังไม่อยากเชื่อเลยว่ามึงจะเตะบอลในเอแบบนั้นอะในเมื่อมันรักฟุตบอลขนาดนั้นอะต้องใช้ฟุตบอลเตะให้มันตื่นเนี่ยวะมึงว่ามันจะคิดได้ปะวะกูไม่รู้ว่ะกูเรียกมึงมาช่วยมันนะเว้ยกูไม่รู้เว้ยมีหน้าที่ล่ามลงมาจากร้านเหล้าให้มันแดกเหล้าเลยก็เปลืองแม่งไม่มีความสุนทรีในการแดกเหล้าเลยแน่ใครจะไปขี้เมาเหมือนมึงอะปกติมันลากมือจากร้านเหล้าใช่ไหมคราวนี้มึงเลยแค้นอย่าคิดว่ากูไม่รู้นุ้ยนี่กูใครไอ้ปอนะครับ Ano kayang iniisip niya at this point in time?ไม่โดนมาดิอุ๊ยพี่แคนอะไรอย่าเพิ่งกวนเดี๋ยวตายไปข้างนอกแล้วกันไหมดิไม่ไปอ่ะขี้เกียจจะไปซื้อของไปช่วยถือของหน่อยไม่เอาไม่ไปอุตส่าห์ไม่มีเรียนทั้งทีนึงเกลียดไปแล้วจะไปไม่ไปได้งั้นเลจะบอกมาม้าว่าพี่ซ่อนหนังสือโป้ไว้ที่ไหนเฮ้ย ayun lang ในชั้นหนังสือที่2สอดไว้ในหนังสือเรียนมาโอเคน้องสาวสุดที่รักของพี่ใจเย็นก่อนนะอยากไปไหนเดี๋ยวพี่คนนี้พาไปเลยang cute talaga nung aso na didistract ako เลยรู้ยังเนี่ยวันนี้ซื้ออะไรไม่ได้จริงๆอ่ะพี่อะไรของแกเนี่ยอะไรไม่ได้ถ้าเป็นสิวชัดขนาดนี้ไม่รู้ตัวบ้างหรอทำอะไรเนี่ยก็แป้งหน่อยให้มันเป็นคู่เป็นคนกับเขาบ้างไม่เอาถึงพี่โง่อ่ะพี่ก็รู้นะว่าเวลาเป็นสิวเนี่ยเขาห้ามแต่งหน้าครับพี่โง่จริงๆด้วยอัน
อันเนี้ยเขาไม่ได้มีแค่ปกปิดรอยสิวแต่เขาช่วยให้สิวมันยุบตัวด้วยนี่แต้มนิดนึงแล้วก็แค่นี้ เนียนกิ๊บเลยอ่ะ บอกไหม งั้นพี่ขอนะ ถือว่าเป็นค่าที่พี่เนี่ยช่วยถือของทั้งวันเลย ไปแล้ว Bye bye. ของเลอะไรจะแต้มสิวะพี่แค Eh di bumili ka ng iyo. May pang shopping ka nga, wala ka naman pambili ng pang pimple. Gago ka ba? อันนี้จะตั้งปะขอมือหน่อย Give me your hand, baby. Hey, brother. อันนี้ก็น่าเล่น เฮ้ยอันนี้ก็น่าเล่น อันนี้ก็น่าเล่นนะขอเล่นหน่อยนะนะ Ano ba yan? Napaka-selfish mo naman. Pinasama-sama mo pa yan para lang makarry kasi ayaw mong paglaruan. อะไรแล้วเอา Bagay ถุง ako มา kasi ด้วย alam nyo guys, kasi minsan pag ako mag-isa, di ba? Pag mag-isa akong pupunta ng mall, tas may arcade, sakto meron akong card ng ng shoutout po sa World of Fun. may pa-shoutout pa po sa mga taga-World of Fun dyan po sa San Pablo. Hello po. Oo, may card na ako noon. Oo, so starting ano pa yon, mga ilang buwan na ako may card noon. Pero ilang buwan na rin ako hindi nalaro. Diyos me. So, patuloy na natin ang kwento. Sakta.โอ้ยอยากกลับบ้าน เหนื่อยก็เหนื่อยหิวก็หิวเอเลนะซื้ออะไรมาไม่รู้เยอะแยะหมดเลย ไม่ยอมถือเองฮะปวดแขนปวดหลังหมดแล้ว Ito lang yung isang tanong dyan. Anong gusto mo? Yung sumama ka o yung makita ng nanay mo yung pornography materials mo? Di ba? Di ba? Yun yung sinasabi. Alam ng kapatid. Di ba? Alam ni Lemon kung saan nakalagay yung mga porn materials na sinasabi. Di ba? O anong gusto mo dun talaga? Sige. Malaman ng nanay mo o sumama ka talaga? Kaya ngayon ikikasama na, huwag kang umangal. Ay, may sana. Ay, tapos nandiyan si Tin. Ay, sabi ni. เจอนายแต่ละทีดูประหลาดทุกครั้งเลย มาได้ไงเนี่ย ไม่มีคำถามเลยหรือไง ก็มึงจะจู่ๆก็โผล่มาผมไม่บังเอิญหรอกเนาะ บังเอิญ เอาให้จริงเถอะไม่ใช่แทนกูที่กูด่ามึงผลก่อนจะมาเอาคืนนะเฮ้ยใครให้มึงนั่งเนี่ย ไม่ใช่จะนั่ง At saka wala kang karapatan. Gusto niya eh. แล้วถ้าความจริงไม่ได้บังเอิญล่ะ อะไรของมึงเนี่ยเมื่อกี้มึงบอกอยู่แล้วว่ามึงเอิญ แล้วถ้าฉันบอกว่า อยากเจอนายจะว่าไง
Oh, kalma. Baby, kalma. Gusto ba naman para tabihanอะไร ka? ของมึงเนี่ย Oh, kalma. ล้อเล่นอ่ะใครสั่งหมดเลย ฉันมาทำธุระ นายมาทำไมเรื่องของกูไม่ต้องยุ่งมากไปเขาบอกว่าเรื่องของกูไม่ต้องยุ่งกินข้าวเลยไอ้ตีนฉันหิวตีนบอกว่าไม่ต้องยุ่งไง Teka lang, nasan yung kapatid niyan? อ๋อ ของแฟนกูอะ แฟน ทำไมหน้าอย่างกูมีแฟนไม่ได้เหรอ แล้วมึงอะมาทางไหนกับแบบนั้นเล็ก พี่แคนหายหัวไปไหนมาโทรไปก็ไม่รับ อุ้ย Girlfriend pala, ha? สวัสดีค่ะ พี่เป็นเพื่อนพี่แคนเหรอคะ หนูเลนะคะ เป็นน้องสาวพี่แคนค่ะ Huli! น้องสาวไม่ใช่แฟนเหรอ โนค่ะ ไม่ใช่ค่ะน้องสาวค่ะไม่ใช่พี่แคนอ่ะไม่ใช่แฟนหรอกค่ะ Huli ka, Balbon. เอาคืนมาได้แล้ว Nako. Hashtag Pangga for more. Ikaw kasi. ทำไม Nakakainis. O di ba pahamak si Sisterette? Ewan ko sa inyo. By the way, highway, yun na nga. Sana nakita nga natin dito sa episode number 3 overall, no? Nakita natin yung unahin natin si A, ano, at saka yung kanya malungkot na kwento. Kasi talagang ulit. Masasabi mo talaga na malungkot na kanyang kwento pa rin, no? Wala pa rin siyang pinagbago dun sa nasimula ng sa naging simula ng ACTL. Diba? Wala siyang pinagbago simula nung nagsimula ang ACTL right up to the 3rd episode. Wala tayong nakitang development niya eh. Ang alam lang natin, nagiinom siya. Madalas siyang hindi sumasama sa mga football dahil sa super devastating situation niya siguro. Number 2, yung kay Tin na muna tayo, kay Tin before kay Kano. Si Tin kasi sa nakita nating senaryo niya talagang parang, alam mo yun, yung parang he always reflects on what alam mo yun, on what Kan said, diba na yung parang all about unloved child, unlovable, diba, na bata. Pero kung iintindihin naman natin, totoo pala talaga na unloved siya, diba, dahil sa ginawa ng kung babalik tayo dun sa naging kwento ng LBC, diba, nung Love by Chance pa, kung babalikan natin yon, masaklap yung naging pinagdaanan talaga ni Kan, 'di ba? Masaklap yung pinagdaanan ni Kan. Not ni Kan, ni Tin, na kinuwento at narinig din ni Kan. 'Di ba? Let's go back to Kan this time, no? Kasi si Kan naman parang ano siya eh, parang tama yung sinabi, no, parang bang 5 years old yung kanyang attitude or something like, ay! Parang ganun, parang matayang, And then, also, so nakita natin sa kanya, no, yung parang pabebe pa rin niya, parang very, pa rin siya, very pakipot, sobrang palusot,
'Di ba? Pero kung titingnan natin, bakit niya rin nagagawang bakit niya nagagawang isipin, 'di ba, excuse me, medyo makatino yung lalamunan ko eh. Anong pangalan nito? Oo, anong name? Ayun, si Tin, 'di ba? So, bakit nga ba niya nagagawang isipin yun? Also, kasi nga, sa nakita rin naman natin dito sa kabuuan ng istoryang ito, nagawa din niya magpanggap na may kasama siyang jowa kahit ang dumating talaga kapatid niya. Kalokohan. Pero alam niyo guys, let's look forward for what will happen next, especially to those three characters that I was mentioned earlier, especially yung kwento ni Mai ni Pond as best friends or kaibigan, 'di ba, ni ano pangalan niya nito, ni A. So marami pa tayong mga tututukang kwento dito lang yan sa ACTL, ang LBC Season 2. Ako po si Nathaniel Subida. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. And guys, don't forget also to follow me on my social media accounts na naka-flash po sa inyong mga screens. Guys, maraming salamat po. Ako po si Nathaniel Subida. This is my commentary. This is my own opinion, and this is my own reaction. This is me, Nathaniel Subida. Keep safe, have a great day, and always remember to stay strong. Choose to love and to be loved. At kayo po'y patuloy na nakatutok dito lang yan sa Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat, have a great day, and stay safe. And bye!